tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biyan. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak na ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Mga nan, pipito lakay. Anyat sida? Kitaam ano niya? Ay nawa. Anya kay dayta. Adobo man ay. Wen, isulaang mat tinapanunot ko nga iluto. Aday ta, si kamat ti mga laiti sidaam tapno makontrol mo. Ay. Apay ngagsin na ay ka ngay. Ada ka di parikot. Awan mo't kit day. Sigurado ka? Wan. Nagtugaw ka kiti tamanganan. Napanuga ka nagtrabaho. Kahit kumutan ka ginana. Tapno adapig sa kagtrabaho yung bigat. Narigatan di kaston. Anya tinarigan. Agtugaw ka kiti tamanganan. Naimbaga bigat mo, Marijuana. Astamat ken ka, Mari Melinda. Nasapa ka nga imay Intugot mo pa ita anak mo, Mari. Kapilitan, amare. Awan mat ngamin pangibadya. Ay, adala ko maasabon, Mare. Pride ko mano adda. Anya size, Mari. 500 grams, Mare. Tay color blue, Naurnong samat man ang timurang iyo, Mari. Ay, mun nga rod, Mare. Naurnong talaga. Jakmat nga minin na sangot tinaglaba. Tanagadumat ti pakakumikumak. Kasta talaga, Mari. Saan ta makagunay nang runa pa no kasta nga ada ubing. Wan nga rod, Mare. Narigat ti trabaho ti may nga ina. Naku nampay, Mari. Malaganan kan tulaangan no dakkelan ti anak mo. Saan kayo kadipaan nagsweldo lakay? Panagsusweldo, idi na minsan nga aldaw. Ngam awan pa'y mat inyawat mo kanya. Nagsweldo kami Mangtid ka nga ruden, Dandanin maibos ti abasto dito'y balay. Agpurchase ako mamanan ije sentro tapno makatipid tayo. Manipod dita. Siya akong timangidulin iti sweldo. Ay nawaw, anyat kayat mo asawan lakay. 50-50 ta. 50-50. Wan. 50-50 ta iti gastos tanay. Mapambanugak launay nagtrabaho. Intong kuan, manulaang ti mabati iti sweldo. Nagtrabaho ka, malag-anan ta iti gastos dito balay. Anya? Naibusan ti bagas kanda dumaapang kusina lakay. Pagguduan ta ti gastos Dito iti bingay ko. Ngayunam mo. Ay nawaw. Ngayunam, takas kunak yung kaedi na palabas ng aldaw. 50-50 ti gastos dito balay. Numabalin ko si kapay na ang taggastos ita. Awan pa'y mat na biro ka kapag trabaho. Ay, katrugyan ngaminan at agbiro. Tapno makapagtrabaho ka. Tapno matulungan nakmay. Amumat nga da anak tangas asikaswa. Marigata naklakit di ngagsapol iti trabaho no kastoy laang. Aramidem ti kasitar aramidem ti nagduma No kasta ti kapanunutam. Paggudwaan tamo nga rod agraman trabaho dito unag ti balay. Kan tumulong ka ang mga sikaso kadagiti anak na. Kanya? No 50-50 ti gastos. O di 50-50 mat lang ti trabaho tapno awan lugi. Nasapa ka mangay may, Mari Melinda. Amangan ko nak no adda mo amabalin ko apag trabahuan, Marijuana. Ay nawaw, agtrabaho ka ko na, Mari. Isumat namin ti kayat ni Pipito, Mare. Kasano ko maama katrabaho ka kat adda ubing yo. Duwapay mo. Kapilitan, Amare. 50-50 kami kanungarod iti gastos. Ay una yun ti kasta aklase ti asawa. Nang tag iti pang abastumi para itaalawas. Madimit ti tono ti boses na. Mabambanog kanumat ti ngagtrabaho. Kat, sika, di ka mabambanog iti panagkunana? Ay, jak mo, Mare. Makabanog nga ta ti trabaho iti unag ti balay. Nang runa no ada ubing ama asikaso. Ay, Mare, amangan numabalin ti aglako iti turon kanda dumapay a merienda iti istor mo. Sika amare, adamat extra alamisaan ditoy. Mabalin abuludom tapag displeyam no kayat mo.
Anyat aramidem dito ayan ni Juana, Melinda anak ko. Lakom dagitaw eh. Wala nang. Na, apay ngay nga aglako kapailaan. Asino ngay ti mga sikaso kadag iti ubing. Siyakmat na ang ananang, iso nga intugot ko ida. Ni Makoy, ada iti unag, agboy-boy iti TV ni Maring Juana. Wan ngam kita manday ta. At dapay 2 years old nga nakyaw. Kasano ang makagunay kano kasta. Naimbag kan Makoy tamabalinan nga gay ayam. Awan mat mabalin nanang. Masapol nga agtrabaho ak. Ta 50-50 mati kayat ti anak yo. Ay nawaw, 50-50? Wan nanang, 50-50 kami kano iti gastos. Ay oo na yan. Kaslasan mo't nga agpampanunot na di apipito. Mala, mutoy pala taubing tayawid ko pala ang ijebalay. Dagasam tulat ta ijay kalpasan ti panaglakaw. Inyawid mo ba tayo po ko tabisig bakit? Wan ata kaasimat ni Melinda manugang ta. Ay nawaw. Apay di Belinda. Kasano akaasi? Adda iti ayan ni Juana gayam na. Aglaklako iti merienda. Anya? Itugtugot na paikit di adagiti apo ko ta ijay. Awan kano ti mga sikasaw. Apay gabing gaagla ko pa. Iso kano nga ro ti kayat ni Pipito nga anak ta. 50-50 da kano iti gastos. Na, malaging bubukod mo tayo Pipito. Iti ko na siguro ako nalaka ti trabaho iti unag ti balay. Saan laang mo't at trabaho ito nagtibalay tar aramidin ni Melinda kan. At sa ubing ang masikaso. Wan nga raw, ang amjakamukin ni Pipito. Numaminsan, ipilit na ti kayat na. Agawid kami in Marijuana. Nasapa kayong matita, Mare. Agluto akpay ngamin iti pangrabyan mi Mare. Ken amangan no agtudo, ket mabasa dagiti linabaat. Kasaritam ni Pipito Amare, yan tangay 50-50 mati kayat na, di ak tinulong kayo agluto. 50-50 mati trabaho iti unag ti balay. Wan Mare, schedule na matinton umay alawas. Nagrigatan ti kasta. Ay, ket anusan Amare. Sikapay lang ati makaamo kadagiti lako, Kwan. O sige, Mare. Agyaman naklaunay Mare. Awan anyaman na. Kaasi kamat iti kasta akasasaad mo. Nasaya at may nagluto kayo ti pangrabyan tayo Melinda. Wan ate, schedule ko ita. Mangrugiin ton bigat, sikamat tan tagluto. Aginaw ka naglaba. Mangan kid din. Ay nawaw, nangag mo, timbaga. Nangag ko apay tulang. Apay nga ron akasta na ang ti-reaction mo. Adya ti kayat mo amangag aya. Amo man nabambanog da tao. Kasta pa lang ti pasungat mo mag. Ibagbagak na ang tapno amo mati schedule mo. Nagrubata ka. Ne, mabit lang ang Pipito. Ay nako, apay ka day. Itugot mo, dagiti anak ta. Na, kasano ang makapagtrabaho ang nadaubing ka sa sikaswag ida? Nalipatam ka di timbagam kanya. 50-50 ta iti gastos kan trabaho. Saan ka di? I-schedule ko iti napalabas alawas. Kabayatan ti panaglakok iti merienda as asikaswak dagiti anak ta. Saan ama balin ama itugot ti ubing ijay? Amo mati trabaho. Ay sus, madimot ati kasta. No syakpay lang ti mga sikaso ka dagiti uping. Kat ti kayat mo 50-50 ti gastos. Nakaw, sigang ti makamuli ta. Napanan ti loko. Ay nawa, awamot na luto ang makan. Melinda! Melinda! Oh, apay. Nakalalaaw ka, nakaturog ang dagiti uping. Apay nga, di ka nagluto iti makan. Amo mata na bambanlo ka nagtrabaho. Nalipatam ka din. I-schedule mo nga gluto ita. Kaslawan mo ti asawa no kastilaan. 50-50 ti kayat mo. Saan ka di? Oo na yan. Ay, agluto ka kit din. Nagadupay lang ay bagbagam dita. Di naklang arudon may timplahan iti kape. Kastapay ti bagamay. Ay, katagtimpla ka matay iti bukod mo akape. Si kalaang ayati nabannog. Nabanugak mat anaglako tapno ibagakkan ka. Siyak pa'y tinang itugot ka dagiti ubing kat ischedule mo kumaita. Ay, anyan na biyag. Ay di ka agriri, taday tamot ti kayat mo. Ala, takdram no anya timbagam kanya. Mabusurak law na ita asawak tatang. Ay daw,
Apay ba din? Nagapa kayo? Di na mo tin aramidan, nagititrabaho na ito nagtibalay mi. Adda ka no schedule mi. Kunak man doon 50-50 kayo. Wen, 50-50 kami tigastos, tatang. Adi gusto na ang 50-50 kayo tigastos. Iso arumbang na lang 50-50 kayo iti trabaho, iti unag tibalayo. Nagrigatan tigastos. Napambanog na tao, nagtrabaho. Into nagawit, nagtrabaho ka lang ta. Isi ka kanumat tinagay baga 50-50 kayo. Apay kagreklamo ka kasta. Narigat mo lang ti trabaho, iti unag tibalay. Babanog tamid lang ng runa no daubing nga masikaso. Dakamong. Kumusta matan nila kay mo, Mari Melinda? Kat no inal daw anapudo ti ulo na, Mare. Apay ka na? Wen ata nabanog ka no iti trabaho na. Into nagawit ag trabaho manen. Kasta ti kayat na, saan ka day? Wen nga rod, Mare. Ngam nagadumat ariri na. Naturod amang ibaga iti 50-50? Ita, di na gayang kabailan at takderan. Nga rod agpatinggala ang mat iti sao. Diyak ka mo nagpulong sapay kinitatang na tanagawid iti balay da iti kalman. Bay amari, tapno agnakam. 50-50 ti kayat na, di takderan na. Ay nawaw. Naibos manen ti abasto tayo. Ken adda pay bil ti silaw. Masapul nga agbayad tayo. Tapno di dapot den ti linya ti kuryente tayo. Sikat ti makamo amang i-budget. Bakit? Okay, isublikto kan no at da sobrana. Saanin? Ay nawaw, sobra matay ito eh. Okay lang. Kas na ko nakita eh. Sikamot ti makamo amang i-budget iti kwarta tayo. Nada sobra. Ituloy mo pa lang. Ang mga nuinton madamdama, isingir mong tumanan. Saanin? Agrubwat ako. Sikamot ti makamo dito balay. Ang mga numarabyanak nga gawid nito malam. Sige, agan-anad ka man. Anyat ko na, Mari Melinda? Nang tad nila kay mo, iti pang abastuyo? Ul, Mare, sobra tinted na kanya. Di mayat, Mare. Nang madanagan naklat na, Mare. Kasanungay no agbaliw ti kapanunutan na, kit ibaga na abayadak to ken na. Saan mo't siguro, Mare? Ang mga no nakariknamot tan iso akas ti inaramid na. Sapay la ko mga rod tapod no anakarig namad ten, Mare. Saan ka mo't asadot? No maipapan iti trabaho iti unag ti balay, kat aramidem mat amin. Maasikasumpay ti asawa kan anak mo. Dahit na nga rod, Mare. Uray kayat ko tiyang trabaho, jakmat mapaggigiddan. No babasit pa iti anak, talaga anarigat, Mare. Sapay duwada. Agluto kami iti turon ken lumpia ita, Pepito. Oray di kan mapan. Ay nawaw, pangalaak nga iti kwarta gastusan tayo. Siya kung ti makamo iti kwarta gastusin tayo. Asikasum lang nagitan nakta. Ken aramidem ti maaramid dito balay. Mapan kailangan ni tayo ni Marijuana. No adda ti free time mo. Narigat mo to full time ti pa naglakom. Pag overtime ka pa no daduma. Wala, ta 50-50 ta mga rod. Saanan ita bakit? Anya? Aglako kalatan mo kayat mo ngam iti free time mo. Tapno maaramid mo pa dagiti responsibilidad mo dito balay. Siya kung tagdiskarte iti kwarta gastusin tayo. No kasta nga rod, di kan agluto, Mari Melinda? No okay lang kan ka, agluto ak ije balay, Mare. Itulod ko lang dito istor mo, tas ikati mangilak ko. May mayat manan, Mare. Saan ka amarigatan? Nagbaliw nga minan ti kapanunutan nila kay kumare. Saan ka nun 50-50? Ta ison ti agdiskarte iti gastusan mi. Nakaamirisin talaga, Mare. Wen nga rod, Mare. Ngam aglako aklat na ano nawayaak. Tapno addamat bukod ko akwarta Narigat no kilaat nga agbaliw manan ti panunot ti asawa. Ayun, Mare, mayat dayta. Mayat no adati bukod mo akwarta. O, daytoy lang ti kwartak lakay. Saan nga minan a full time ti panaglako. Siyak ti mangiluto dito'y balay. Nimat marijuana ti mangilako. Isa kapilitan nga ibingaya. Idulin mo bakit? Ha? Kwartam dayta. Tilang swildok ti gastusin tayo. Sigurado ka? Uy, bakit? Gamti ko ma-responsibilidad mo dito balay ti priority. Wala kay. Sideline ko lang ti panaglako. At iti sweldo. Sikan ti makam mo amang i-budget. No dati sobra, i-savings mo latan. Ag
Agyaman naklakay. Awan rumba nga pagyamana, ta responsibilidad ko rita. Naluto ka din ti si datayo. Naluton mabalinan ti mangan. Nala, tulungan ka nga rodo ng mga dasal pa kay. Mabisinak nga minay. Ay, wow! Diyo bilangan no anya ti inarami ti tunggal maysa. May mayatlatano ag tinulong kayo kas agasawa. Iti kasta kat naragsakan na saya at ti pagbanagan ti pamilya. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangdadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdungan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, wow! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaamo, ngagmay may salaang to channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Siga ka diti may sukat iti katrabahuan mi ang nag-resign, miss? Siyak nga rod, sir. Ay nawaw, di nakawagan iti sir. Ta saan mo't asyak tibos dito eh. Manong Dennis, kunamlatan. Okay, Manong Dennis. Siga kay, anyan mo't ti madaydayo anagan mo ading ko. Carla, tinagan ko, Manong. Ay kat, nice meeting you Carla. Nice meeting you too, Manong. Anyan ti ko na ni sir, mangrugi kay ti trabaho mita? Wen, urayak laang ti head. Taiso ka no ti mangisuro iti rumbang nga aramida. Okay, mapanak nga ro din ti working table ko. No dati ka sa pulam, ipagamlaan kanya. Tama ka no, damay tulong ko. Sige, Manong. Kasta ti aramida. Kunaklakit din damang sukon kan ka, Carla. Awan, Manong. Iso akapilitan nga aglogan nak iti jeep. Sa dino ti pagawin damaya? Iti asidag ti intersection ti Balaymi. Itulog ka nga ro din. Ay, saanan? Nakababain matkan ka. Kan may sa, ang mga no adda agungat nitulod na. Ay nawo, awan ti agungat. Sigakit di man. Saanan, Manong? Anong saklaan ng tag jeep? Sana bali taadupay mo ti lumablabas a jeep. Daytan ti jeep ngor uraya. Sige, Manong umuna ako nga agawid. Okay, hagan-anad ka nga ron. Makadlawa ka. Umis-isam anagamit ni asawa. Italaang manon ang nakitak ti kasta nga isam na. Okay, kalaan ka dahil ganak ka. Ne, da kayo magayam, nanang. Itay pa'y aming mingmingam ti asawam. Ada ka di parikaut. Ah? Ni nanang. Ada ka di nagapaan niyo iti asawam. Awan matket di nanang. Anya nga raw tir arami din na gerwar. Ay, jakman ang mo nanang. Kitain nyo. Mayat ti isam na. Kahit anya kumaita no maya ti isim na. Idi pa'y naminsan nga aldaw, amadmadlaw ko ti kasdi nga isam na nanang. Amangan no addamutin kalukwan nga aramidan day tatao. Si kaki di mo't anak ka. Pagpanunutan mo't tan iti dakas ti asawam. Agtugaw ka man, Dennis Lakay, tadda pagsaritaan ta. Ay nawo, may papanitan niya, Hilda Bakay. Apayakas jay Lakay. Tanya, Manong nga aldawan nga damadmadlaw ko kan ka. anyat kaya't mo asawan. Lawlaw agamat atap na mo. Kaslaad da kayat asawan ti kasya panagisam mo, tunggal agawid ka. Ay nawo, ikaman nga mintida ka sa kaipapanag di makit-kitang bakit. Di lang mabalin anaragsakak. Iso anak kaisim ak anagawin. Siguraduam lang, Dennis. Wen, awan ti rumba nga pagdanaga. At dalaang maduktalak talaga at dakis ka kanya. Ay nawaw. Sika magayam tinasapa anari eng dinays. Kunaklaki di no ni Hilda. Siyak, nanang. Da kayo ngay. Nasapa kayo mat anaring ita. Sa anak mong gamina na makaturog. Kutsika ngay. Agrobata ko nanang. Masapak ang mapaniti pagtrabaho kita.
Itala ang anasapa ka arimwara. Kasapulan nanang. Awan mo't ngamin di sa bali ang mga rami dito trabaho ka jay. Ah, Agrubata kon. Na kayo matunti makamungag palawang iti sa awa. Saran kun ari ingan ta na sa abapay mo. Ang mga ko na madisturbok pa iti pan naturog na. o sige, agan-anad ka di tadalan. Saan adi narasudos ti panagmanihaw? Wala nang. Didak pa kadanagan. Tagan anadak man. At tukaw ka, kapita, hilda anak kaw. Naimbaga bigat yun, nanang. Ti asawak ngay, awan mo tin iti siledmi itay nakariingat. Nasapa ang nagrubwat itay. Ay nawaw, kano alas sa ispaylaan. Di man amo iti asawap. Agasa ngay dayta, nakasapsa pala unay. Anya ngay nga tati aramidin na ijay, apay anasapa arimwar. Ti kunana itay ket ada ti trabaho na. Nabayagan nga agtrab-trabaho ni Dennis iti dayjay akumpanya nanang. Italaang anasapa nagrubat. Madiday to'y ang mapaspasama ka. Jak amo no anya ti isungbat ko iti dayta asaludsod mo. Tilaangan asawam ti kasaritam. Tapno maipalawag na anasaya at king ka anak ko. Alas 12 madgaya man. Nangan ka ka din, Karola. Saan pa'y nga rod manong? Adapi nga min report nga aramida. Manganta bay Manganta ti tarwar ta saan ka nagbalon ita. Umuna kalatan manong, sumaruno akto. Agitan ta na. Nasken amalpas ko day ti report. Takasapulan ni Bus Inton malam. Ay, ungayam. Inalam ka di ti report nga impaaramid na ken ka? Kasapulan na ka di tayo report? Un ka no. Ay nawaw. Masapul nga rin nga umawak iti balay. Tayag da ti report ngayon paramin ko. Saan ko nga intugo? Tadyak amo ka sa pulang gayam ni Bus ita. Anya ti bagam nanang, Itulod mo man dagitoy a report, Joel anak ko. pangituludak nanang. Iti pagtrab-trabahuan ni tatang mo. Kasapulan da ka no ngamin ita. Nalipatan na ngamin ngayon nala. Day talaang nanang, Wan, day talaang matimbilin na ita imawag. mudto nga rodan, tay tulod ko iti office da. Agandad ka ah. Ag-tricycle kalatan tapno nabibiit ang makadanon ka ijay. Uy nanang, day lang ka dito iparamid yo. Wan, day talaang ti itulod mo. Adto iti pagpretem. Itugot mo matlaang ti payong mo tani. Kaslaag tudong. Nakabaybayag kayo mat arumor tatang. Nakapso ti signal ijonag. Kumpleto ka ti ta report ngayon mo. Day lang matintin ni nanang. Kita akman. Very good. Kumpleto anak ko. Pagyaman na kiti panangitulod mo ha. Naimbaglang ang tawan klase mita. Awan tatang. Sige, agpakadak nga rodan, tay supet ti maitulong ko kada nanang ijibalay. Putot mo ka di, Dennis. Ha? Ay, ikaw. Apa si murot ka dito, Irwar? Nakitak namin ti baro ang kasarsaritam. Putot mo ka di. Ha? Siga agad di man. Kanakaklaang. Kunaklakid din no putot mo. Karupro pamat ngamin. Natural lang nga karuprupa. Taka nakakad nga ron. Joel, agawid ka matan. Ang mga no agururay ni Lola Mijay. Anya nga'y timbaga ni tatang mo, idi intulod mo dagiti papeles, anak ko. Nakita naktimay sa katrabahuan na nanang. Kat? Inyam amunak. Isunalaang ta sa anak ng inyam amo kas putot na. Ay nawaw. Kasano asaan, anak ko? Anya timbaga na aya. Kaanakandak ka no nanang. Talaga mo't nga agraramanday nga amam. Kaanakan mo't nga bagbagana. Napintas mamin di balasang ang nagsaludsod nanang. Sigurado ak akatrabahuan na dayjay. Lukas ta. At dagayang balasang ijay. Adda nanang. Karla tinangag ko anagan na. Agraraman jay amam. Feeling barumanan ti loko. Makapaburok iti dara ti kasdengar aramidon ni Dennis nanang. Apayan hilda anak ko. Anyat inaramid ti asawam. Timbaga na kano iti katrabahuan na, kat kaanakan na lang ni Joel aputot na. Ay nawaw. Asino mat tinakadamagam iti kasta anak ko. Ni Joel mismo tinangibaga nanang. Linoloko mat ti kasta akapanunutan ti asawam. Day tangarod nanang. Ay no! Iti anya aga po nga ilibak na ti putot na. Kalukuan mo dayta. Sorpresa agtuman iti pagtrabahuan na. Di yu dakdaka maten kan kwa na ti may papan iti plano ka nanang.
Makita man no anya ti reaksyon na numapanak ijay. Hilda bakal, agrobata kon. Okay. Awan ka di trabaho mita? Depende no anya ti ibaga ti kumare. Sige. Umuna nga ro din na rumor. Ayun ka, ada ka di pa alawas na nakta? Ay kat mang tad kalata no adda kwartam. Sa ribo. Sikamot yan ti makamo ang tag keng kuana. Ay bagam tag tipid mo. Nariga tag sapol iti kwarta ita panawan. Sige, nakaw. Karla, para keng ka. Anya day ito, Dennis? Ginatang ko amirinta para keng ka. Naimas da ita. Kalutluto lang. Sa anak mo't adimawat kan ka. Saan mo da masapol na dumawat ka? Kaya't kulang timang tilkang ka. Ang mga noad na may baga dagiti katrabahuan na. No kanayon niya ikan na. Saan? Lasingpod matkit di da kita. Kung saan da ang managipapan. Dennis lakay, adda. Ha? Eh, Nalipatam nga mintibalon mo. Iso anang iya ka. mabit lang ta kasaritak ti bisita, Karla. Ah, sige. Hilda, sumurot kay Tirwan. Kaya ti pagsaritaan ta. Saan aditi office mi? Apay nga imbay ka pa ilahan ngamin dito. Ay nawaw. Imbagak mo't itay. Imayak tanang ituludak iti balon mo. Saan na nakasapulan da ita? Ay nawaw. Adda ka di ilimlimod mo. Iso akas na ka. Wano? Di mo kaya't amakita nakdagiti katrabahuam. Agawid kan. Pagsarita talangan ni Jabalain tun malam kalpasan ti trabaho. Anya. Pangaasim ta ti kagiskandalo dito ya. Nakababain ka dagiti katrabaho. Amo ka. Adda babaeng ditoy. Iso gayam nga imbagam kano akanakam ni Joel. Adda man gayam aramidam akalukan. Na, Feeling baro kalaunay mat. Ilibak mo pa yan ti pamilyam. Unay kan, Dennis. At damit gayam asawam. ay kwa Karla. Saan anasaya ati kastangar aramidam? Denggam ko mati palawag ko. Napintas ti asawam. Ngam kastapay laang taramidam. Agpanunot ka man analaing. Saan anasaya at akastatar aramidam? Pangaasim ta di nakguraan, Karla. Asino ti saan agumura iti kastangar aramidam? Dinak itulad ka dagiti daddo maababae ti tanga isi tuget. Awan mo imbagak nga isi tugit ka. Basta, adaywan na kon. Respeto mo't ati asawam. Nukas tanga tamad ti aramidan ni bakit mo ken ka. Maragsakan ka nga ta. Iti datar ti pagturugam si ka, Dennis. Ay nawaw, apay mo takas na bakit? Agindi di ammo ka pa'y laong. Nalipatam ka din tinsawang mo kanyak. Idi mayak iji opisina yo. Sorry nga minan, bakit? Sarda nga nak. Nyamag to ni bakit ko. Saan na maulit tikas jay? Tisting lang day jay? Si kakit di mo. Testing tarupang. Sorry nga minan, Sabay lang kumatamang bakawan na. Saan to na maulit tikas jay? Promise. Ibatanak. Please, bakit? Nyamag. Ibatanak ko nak ni. Saan asyak ti pagpungpungtutam? Kunak laki, di no ni Hilda ti aglablaba. Sika magayam di, Dice. Barang mapakawan naktasawak, nanang. Sikan tumo nga may. Adala ang katrabahuam abalasang. Ilibak maun ti anak ken asawam. Kamalik day jay, nanang. Awanan dinadaal mo ti panagtalak ti asawam ken ka. Piling baro kan tumo nga may. Pangasiw tatulungan ako, mananang. Awan ti maitulong ko ken ka. Numaipapan iti dayta abanag. Ket ni Hilda lang ti makapagdesisyon. Kasaritan mo lang ti anak yaw. Sigurado ana sakit tinakam na dayjay ta inyam amum ngamin akaanakam. Simang pagkamit kaya mo, Joel, anak ko. Nanang, adangon. Una yan, anak ko. Kasla di nakmat makikita. Ada ti surpresa kada kayo, nanang. Anya day ta. Chocolate. Para kada kayo kinilula. Sagay sa kayo. Ay na. Agyaman at launa yan ako. Naimbag ka pa eh. Awanin. Talaga gumura matandanak ko kanyak. Kasano nga rodan na ita. Amo na niya taramita. Diyos ko. Bakit? Sabong para keng kay. An-anwag day ta ang sabong. Sorry nga minan, bakit? Diyak amo taramita ng wasto ya kaguranak. Ay nawaw. Basol ko. Amo ka basol ko. Sapay ko mata mapakawan na. Pumanaw kay ti sangwan. Ad-ad nga agburik ti darak no makikitak ti panagrupropam. Please, bakit?
Pakawalan na kumamatan Sana na maulit, promise. Uray mapakawan ka. Di mo maikat ti sakit tinakam nga impaay mo kada kami iti anak ta. Feeling baro ka mo ngamin. Aramidag ti amin, bakit? Aramidag ti amin. Tapos nagsubli ti sigo na panagtalagyo kanyak. Matilat to tirik na kanyak, nanang. Ano sabon Basol mo lang no apay akas ta ti papaspasamak. Makapapagtitikas to'y, nanang. Pag nakmam data, nasakit nga ta ti mailibak. Namukla nga kastoy ti mapasamak. Arami demlat ti kabaulam. Ay aywam ti anak ken asawam. Uray saan asigurado no mapakawanda ka. No ti panagtalok ti nadadaal, narigatan na may subli data. Mawatan kayo, nanang. No sika ti pangaramidan da iti kasjay. Sigurado ang masaktan ka mo laay. Ano sa mo na? Sangwam ti bunga dagiti kamali a desisyon mo iti biag di nice. Pagadalam dayta, taintong sumarunaw. Agsingsingpet kan. Ay, nawaw! Saan laeng at ibukod mo ang pagragsakan ti panunutem. Panunutem met ti pagsayaatan ti pamilyam. Tapno di kanto agbabawi iti maudi nga aldaw. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Programa, apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak, itibiyag. Mangtadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdungan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Nasapa kayo matanagawit ita, Feli, bakit? Wala tanalpas mat adagos ti meeting ije pagadalan. Kay, kumusta nga iti grado ti anak ta? Mabiit lang ta ipakitakan ka na kay. Talaga nga agbilib ka iti anak tano ka. Aw, apay man? Ay nawaw, amom day tanan. Aha. Day ta ti grado na. Kita ang lakay. Ay, nawaw. Nagnatumat bakit? Un, isumanin ti tapto. Ay, kat nasaya, ano kas na bakit? At da serpiti bandok ken sakripisyo ta amang papaadal ken kuana. Naku nampay lakay. Ayun gayam, adda ka no kontes ije pagadalan, kat isumanin ti ilaban da. Duada ije tapwan da. Talaga nga imala ti anak takin ka bakit? Congratulations, anak kaw. Ay, nawaw. Anya nga imanunday ito nga impus day di afili. Aguray ka. Card ti anak na day ito No kasta? Adamanan ti award ti anak na. Kasarsulit naman ang tibagin, kuya ni anak ko. Kasanumo nga mintatang. Masapul nga ipus day di afili ti achievements ti anak na. Ay, nawaw. Anya ko maitsakin ka, no kahit namat nga ipos. Kinaparamat ti kas di nga aramiden na tatang. Masapul ayang nga ipasikat na. Saan mo't siguro akin napasikat na ita anak ko? Proud lang siguro ti anak na, isuan na ipos na. Oho, ti kunangki day. Kaya na ti agpasikat tatang. Ah. Ipus na mo aminan iti Facebook. Tunggal ada magunod ti anak na, ipus na adagaos. No di mo kaya't ang makita ti pos na. Di i-block mo lang ngayon. Hay, day tati saan ang mabalin tatang? Oh, ba't lagayam? Kat nagado ang reklamom dita. Agraman pusta sa bali at tao, pagparikotampay. Ay, nawaw ka. Sa dino tinagapwam, Feli na kaw. Di ta pagadalan na Irene. Intulod ko lang ang tubing ko. Ay nawaw, adda klase da ita. Awan na ng adda contest na. Contest itay? Math kan science quiz na na. Ah, talaga na laing ti anak mo. Sak
Kulaan na na. Kinawon mo't nga iso ti maikon kuntays. Nagagat ngamin nga agadal, nana. No kastang awan aramiden na, albasbasa. Ay, may bayatan ati kasta balasan kaw. Ngam ti mapan aglaklakwat siya. Lakay, agtugaw ka tamang idasarak iti kanam. Anya tin luto mapangal daon tayo bakit? Sinigang at tilapia, isulaang matyagda. Mabalinan dito bakit? Kumusta nga kami anak tayo siya pagkatalan? Nasaya at matlakay. At akati tsansa ang mga ba? Siguro, nag-review mat idikalman. Manayunan tumanan timital na ka. Sapay la kumaa, tagbo nga dagiti sakripisyo na lakay. Asino dyan mawag, Feli, bakit? Ti kumarek lakay, at the good news na. Ha? Anya nga dito, good news na. First place ka no ti anak ta. Ay, nawaw. Pudno ka din ito, bakit? Uy lakay, nangato ka no ti score na. Ay na, lukas na karon. Agparti tayo marin itinitive o manok. Sigurado ang maragsakan tumananday jay. Awanin ti may baga kita anak na bakit? Nagagat launay no panagadal ti saritaan. Ata kayat namat ti makaturpos iti panagadal na. Kayat na amanayunan ti amuna. Isa ka nang marudon ti kaserula. Tatiliwag mo itong tinitive ang manok tayo. Rugyan tandag lutaw bakit? Una yun, masapol nga ipos na mo amin. Apay badan ko eh. Bigbigatan na po dito ulong. Kita am daytoy tatang. Oh. Dito. Picture da Feli kinti anak na mateta. Ako reka. Awarding sa amat. At dapat makikita kami dal. Wow, nakikwisbi ka naman ng ti anak da, kat nangabak. Ay kat mayat ano nakabak. Dan niya ti pagpupudutan ti ulong nga. Kasanaw, masapol pa ilaang ngamin nga ipos ni Philly, na parang magmuday di a babae. Ay na anak ko. San adakes no kahit nga ipos iti Facebook tinagunod ti anak na. Ay naapo tatang, amok kayat nalaang ngamin ti agpasikat. Kanya klase ti kapanunutan ti adaking kaya. Pagpupudutan mo ta grammar achievement ti para matao. Wano, umapapal ka lang ang kinifili iso kataka. Saan na pulaw, tatang? Da, Anya kumati apalak ng kwa na ngay. Umaya man, Auntie Irene. Anyat masapol mo, Queen eh. Awam mo kidentay. Sa anak mo lang agumatang. Imayak ta kahit ko lang ti makiinistorya kang ka. May papanitian niya. Na parang magmagayam da di afili anyante. Naparambag. Won, nakitak mo't a friends kayo iti Facebook. Wan. Saan ka maawatan, Queen eh? Apay di yung makitkita ti ipupus na antay. Anya apos na. Awan mo't makita adakas kadagiti ipupus na. Dagiti achievements ti anak na Masapul mo ka nung ipus na amin. Day talagayam. Kunaklakit din noan niya. Ay nabalasang kaw. Proud lang ni Feli iti anak na. Iso akasta. Ay nawaw. Proud, wino kaya nala ang ti agpasikat. Si kakit dimot. Di mo ngamin ikan iti dakas akay papanan dagiti makitkita. Impus mo magam tiladawan nyo iti anak na Feli, bakit? Wala kay, impose ko iti Facebook ko. Apay ka din. Nalabasak da Queen ka na airing agsarsarita itay. Tipos mo, titapik da. Ay nawaw, apay ka naman ng tipos ko lakay. Anya ti bagbagada. Na parang magkakano bakit? Masapol nga ipos mo amin. Na, dakas aya ti agipos. Yaman na mo kini Queen eh. Kasta mo tinangag kong ibagbagana. Wala, nasakit ti mata na ang makakitkita kadagiti post ko. Iso akas ta ti bagbagana. Sigurado da itan bakit? Adumat ibagbagana itay. Jak nawatan ti daduma, nagato. Panunutan da no anya ti kayat da a panunutan. Talaga asaan tay nga agpapada iti kapanunutan. Basta siya, proudak iti anak na. Ay, mabiit man lang, ta-i-block ko day jay akwini. Apay ngay, diyak mo't makita dagiti pus da di afili. apay gamit atipos ni Feli ti bambatayam. Adala ang mat itay. Ang mga no na sa ti tao kay ka. Apay gamit atipos na iti Facebook ti bambatayam. Ay,
Madiday ti ang mapaspasamak Diya mo laangan makita ti Facebook na. Amangan mo no imblock nak matan. Ay kabay ano sumat ti kahit na. Di diya kon makita dagiti pus na. Ay nawaw. Ti ko nam ide, kat maasar ka kang kuana ta ipos na amin. Ita, kastamot ang ti bagam. Di ka mo't mauawatan. Adaman sa ludsudak antay. Anyaman na ang queen ay. Makitkita yung kadipay ti Facebook account ni Philay antay. Apay ti Facebook account na. Kita nyo man no mai-search yu pay. Anyat na pasama kaya. Adapay antay. Friends kayo pa iti Facebook. Adamot. Kita makita klatamot dagiti post na. Aywan. Adam ang agpaysaw. Talaga siguro ma-inblock na kaun. Iso ajak makita. Nasar siguro kun ka Amangan mo no indaro nyo kun kwa na dagit inbagbagak kada kayaw. Ay saan sa anak amaritis anya. Kat, sino kumapay nga iti sabali amang idanon kun kwa na? Ay nakarik na siguro Awan amok no may papan iti day taabanag, balasang ko. Bakit akong, jak kayat amasayang ti oras ko iti kakastabanag. Ngamen ado ti pakakumkumikumak. Oh, da kayong madgayam ti masabat ko, tatatal nyo, sa dino tinagapon nyo. Ay, iti ayan to kumparik. Insublik lang ti binulol ko ragate. Ay, tata, adaman kayat ko amaamuan. May papanitian niya. Kayat ko lang amaamuan, no adalimad agura ti anak yo kanyak. Ha? Ni Queenie, nadamag ko ngamin, agrek-reklamo ka no iti ipopost ko. Dayjay ka de. Wen, no daddumakit na kadungay bagbagana. Api nga tanga agraman post ko, kat pagparikutan na. Yak man mo iti da tao. Yak mawatan to gali na. Umapalakid di king kay so kas deti ugalin na. Agraman pa nang ipost ko iti achievements ti anak ko. Kagura na. Ay, una yun. Inblock na man ni bakat mo iti Facebook email. Ha? Apay ka naw. Iti anya aga po nga inblock na. Ay nawaw, jak amo Di ka man aging didiam mo. Agasawa kayo. May sa abalay ti pagnanaadan nyo. Ita, ibagam, adi mo amaw. Mga simda dinagtagtagan ko ini. Jak kahit timala daw iti trabaho. Na parang maglaunay ngamin ni bakit mau. Ay nawaw, nung nasakit ti mata mamakit kita ti pupus na. I-block mo lang. Masahapul ka nung nga ipos na amin nga achievement ti anak yaw. Proud lang mo't ni bakit ko. Kano si ka? No saan ka naragsakit achievement ti pada matao. Agkidam ka pa ilaan. Tapos di mo makita ha. Anya? Kunak tumat. Sikat ti masabat ko iti dalan, Philay. Ada ka di masapul mo. Ay nawaw, agin di ammo ka pailan. Na, Ada ka di sakit tinakam mo kanyak si kakit di kumaati pagdamagak iti kastan. Apay nga isyo ken kano ipost ko dagi tinagunod ti anak ko, Para mag? Dinak ikasta-kasta si kakoy ni. Saan akina para magtikasjay? Proudak laang iti anak ko. No di mo maawatan dayta, aguli magkalagtan. Saan adayta sumanao kapay laang? Saan nga amin abanag kat masapul nga ipos tayo? Saan tayo nga agpapada iti kapanunutan? No si kat inikam iti dakas akay papanan tinasaya at apost ko. Ay kat parikot mo matan, adayta. Kina para magtikasta ako na manal. Anay ko? Agtalnakan, makaumakan. Apay nga taka lang bakit. Asidig mati story na Irene. Kasano? Nasabat ko pa ilang amin dahil ako'y ni ditadalan. Ay nawaw. Apay mo na ni Queenie. Nagadong ibagbagan na. Naimbagata di ka nagkinabil. Ay niya saan kat no kinabil ko. Anya? Ganabon na. Sumanaunto mga amin. Di na amot agtal na. Naimbag ko maano na saya at tirumrumor itingiwat na. Saan mo't nga rod? Ay sus. Sa perapas ti imam bakit. Ay basol na mo ilaan Maminsan pa'y apagsasawanak itikas di makita na. Ay nawaw, naan-ano taping-ping mo, Queen ay. Basol ni Philly, antay. No kasta, kinabil na ka ni Philay. Nagsakit nga ro, antay.
Rapas magayam ti ima dadya babae. Noan niya ngamin atin sausawang mukun ko na. Imbaga laang mo asaan ang masapol nga ipus na amin ang nagunod ti anak na. Kastaki din ti asar na kanya. Isumot lagayam Na parang magtumo ngamin. Ay nabalasang ko. Tangiwat mo ti parikot. No awan na saya at nga ibagam, aguli magkalatan. Bayam ta ipos na noan niya ti kayat na nga ipos. Biyag na mo day chay. Anya? Sabay sa, awan makitak adakas itipos na. Sika ti ayan ti parikot. Inikam ngamin iti dakas akay papanan tinakitam apos na. Ay nawaw, nan ano taping mo ko ni, limabagamat. Kinabil ni Philly, tatang. Anya, Makapaasar dadya babae. sigurado nga damanan, timadi nga insawang mo, iso ang asarkin ka. No apay ngamin aman nakibiyang ka Kapud no matimbagak. Kinaparang magtikas jay. Apay, masapol nga ipus na amain. Ay anak ko, saan akin na para magtikas jay? Ngam no si ti makakikita, kit managapal ka. Ay, talaga nga ikam iti dakas aka ipapanan na kiti makikitam. Inuubing tikas na ka panunutam anak ko. Agpada kayo kini Ante Irene? Kontrolong nga mintangiwat mo No awan tira sayat nga ibagam, agulimag ka. Lembag ko na matakas talang tinarabi ni Pele. Alawanan, basol kong. Talaga basol mo. Ay, so asikat yung agpakumbaba anak ko. Sikat agkid daw iti pamakawan. Nawatam. Wawan tatang, uston Dinaksirmunan, tasaan pa yan nakarikuber ti pingping ko. Ay, nawaw! Saan tayo nga agpapada iti kapanunutan? Iso a respetuan tayo kuma ti tunggal maysa. Saan nga amin abanag kat pakibiyangan tayo? Agbalin tayo kit di kuma anaragsak iti baligi ti pada tayo a tao. Tapno maragsakan ti Diyos kada tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdungan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Itay pa'y adi kay matagtagari nanang. Apay ka day? Babalin ka day nga awagam ni Manong mo Joel, sa anak ko. Ay nawaw. Apay manan ni Manong Joel nanang. Ibagam agpasyarda mo dito ibalay. Nabayag mo nga minin idinaudi ang nagpasyarda dito. Wen tabi si damat nga rod iti trabaho da nanang. Kanayon latan abisida. Ni nanang met. Basta, awagam ni Manong Mau. Ibaga masarong karanak dito'y balay. Alawanan. Awagak inton madamdama. Napay nga inton madamdama apay laang. Mabalin mo't nga itan. Asino ti kinasaritam iti cellphone mo, Joel na kay? Ni Lisa, bakit? Apay ka no? Anya tinyawag ti kabsat mo? Magpasyar tayo ka no, balay da. Day talaga yun. Kailiw na kasiguro ni nanang. Kano pa'y ngamin idinaudi ang nagpa-share tayo ijay. Bisyak mo nga ro. Nga dati free time ko, agi nalaki di Unay kan. Ikam kumamot iti oras ti inam. Mawatan mo siguro ni Nana. Amo na bisyak nga anak na. Itata si bibiyag pa'y ti inam. Kumusta ang kumamot alakay? Nagasat kalat tata si bibiyag pa'y ti inam. Sana kas kanyak. Ubingak pa'y lang kat naulila akong. Ay nawa. Ditan pagsaritaan ti may papaniti day tabanak. At danto ano mawaya anak. Amang ano day tapay ti pagapaan ta.
Ti ko nam kanya kat inawagam ti kabsat maulisa. Katuan mat nanang. Apay nga ron nga awan na makita. Amangan no busy dayjay. Ay unay mutan ti kasta. Busy la akan ayon naun. Ay nawaw, anya ngay nga rod ti maaramidan tayo. Sipod pa'y katkasjayan ni Manong. Iti saan ngagbayag. Isublikton ti bulod ko abiag. Ay na, di kay man agsasaw iti kasta, nanang. Kat, day tamot ti puno alakaw. Ala, bayan nyo. Kasaritak tumanan ni Manong inton bigat. Mapanak agpalingke, iso adu magasak to, iji ayanda, tapno makasaritak matlaangan iti personal. Unak lakit din sino ti bagbaga ni manang mo abisita. Sika magamlisa. Anyang gagaram. Kasangay ni nanang inton umay alawas, Manong. Kahit Plano ko maasorpresaan. Mangtad ka iti oray 10,000, Manong. ay nawa. Dakkel mo't unay tadaw-dawata mo. Wan ta sorpresaan tangarod ni nanang. Luan niya tada iso ko mati anusan tayo. Manula ang mat nga iti magatang ti 1,000 ita apanawan. Planok pa iti agpaaramid iti cake na. Kan agorderak iti makan tapno saanan amasapol nga agluto tayo, Manong. Mabalin mo't nga agluto tayo iti native amanok. Makatipid tayo pa eh. Ay saan amabalin, Manong? Ti kayat ko kat bongga ti birthday ni nanang. Anya? Iso nga isagana mo ti 10,000 tapno addamot gastusan tayo. Aywan gayam. Sarungkaran nyo mat ani nanang. Nang runa inton birthday na. Da kayo ti sang kabirok na. Anya ginangag ko lang kay. Mangtad ka iti 10,000 kinilisa. Oy, kaila bakit? Ay nawaw, pangusaran na kano iti kwarta. Sorpresahan mi kanon ni nanang. Ni, dakkel unay iti 10,000 lakay. Dahil tang aruti bagbakin ko na. Kasano nga rod daytan. Diyak ka mo ti kapsat ko. Lumaminsan ka. Ipilit na ti kayat na. Makisarita ka manan. Tauray simple lang ang birthday party. Tinapatagkat kompleto kayo. Wan ano man lugaw. No ipilit na nga ti kayat na. Makisarita ka itinasaya at maawatan namat siguro ti kasasaad tayo. Patas ko ah. Talagang agapa kami no ipilit na ti kayat na. Feeling bus mo dito kapsat ko. Ay, makapabannog mat. Apay nga itakala ang anagaway sa anak ka. Ti kunam kanya kat agpalingki ka laang. Di magasak iti ayanda Manong Joel, nanang. Ay kat, anya nga iti kunana. Kaano ngay nga agpasyar da dito'y balay. Ay, dahi ti jak mo, nanang. Ay nawaw. Apay matakasta. Ay na, bayan nyo, nanang. Di kay gumurgura. Pagbabawian danto, dagita a desisyon da. Doa si dagla ko mati ayanda. Siya kong timapan ijay. Ay na, orayan nyo nga isuda ti umay dito'y nanang. Umay tumatla ang dagijay, numailiw da kada kayo. Agkapi-kapay lang. Lisa kandakan. Ay na, agi amanak, Uncle Goryo. Anya gaminin ti gagaram. Kasangay ni nanang inton Sabado, Uncle. Ha? Ay wingag paisaw. Birth month ni Manang Victoria ita. Anya ang iti plano yaw. Sorpresaan mi ni nanang, Uncle. Umay kayon to, ah. Adutin yung native amanok ka. Ang mga no kasapulan yaw. Ay, pansit lang ti mailuto, Uncle. Jay daduma, nagorderak. I-deliver danto ije bala inton Sabado. Ay nawaw. Gastos sa amat ti gasta. Gastos a talaga. Ngam di bali, taadamot ni Manong Joel. Paggudwaan mi ati gastos. Di yung kaya't naglutaw. Makatipid tayo ang nagluto kayaw. Ay na, saanan, Uncle? Isupay kit di apakabanlugan. Kas na kunak itayan. Pansit laang ti iluto mi. Jay daduma kat i-order mi latan. Da kayo ha. Wanya ti desisyon nyo magkabsat. Isaw ti masurog. Hello, Manong Joel. Nakaawag ka ba? Anyat masapol mo. Ay nawaw. Jay 10,000 ngay a kontribusyon mo. 5,000 lang ti maitid ka. Ay nawaw. 5,000 lang? Ay unay kan, Manong. 10,000 matin bagakin ka. Anya nga rin ti maarami itak mo rita lang. Ti ka ba ilan mi itid? Ay nawaw. Agraman inam imutampay. Anya a klase ka nga anak. Ay nawaw, mabalin mo't ngamin nga oras simple lang. Ti birthday na. Maminsan lang iti makatawan nga ag-birthday ni nanang. Di mo lang arudan makumusta. Imutampay. Ay unay kan, Manong Joel.
Amo mo ti ka sa sahad, me. Saan kami abaknang? Mawatan mo't siguro ni nanang layta. Agbain ka mat amanong. Ay nawaw, kung namatawan pa'y pamilyam. Di mo lang arudan maasikaso kan mabisita ni nanang dito'y balay. Imutam pa'y laang manan. Ha, pagbabawyam to dayta kunak tumat, manong. Agkalma ka lang ang Joel na kay. Makapaasar mo't ngamin dahi jakabsat ko. Insan kon iti Gcash na ti 5,000 na daw dawatan na. Kurang ka no iti 5,000, bakit? Ay nawaw, nakisarita ka kumaan na saya at kankwana ah. Ipili naman nga ron, di kaya na. Mabalin mat ngamin nga agluto tayo, tapno saanan amasapol nga aggastos tayo iti dakkel. Bungga nga ron ka no, di kaya na. Sigurado anak orderin dahi dyan. Anya, Nagadupay ka di nga ipagpagana. Imutak ka no ni nanang. Kadyak lang nga ron mabisita, di balay. saan mat akin na imot ti kas Jacob? Diyak ka mo, iti dahi dyan, kabsat ko. Di na namaan nga pakitak pa'y iti kasangay ni nanang. Jack mo't makita ti kabsat mauli sa anak ko. Uray ti ipag mo, awan mo't. Ay na, no di da umay, di saan laang. Anya kumangay. Ay nawaw, iti anyaga po adida umay kat birthday kita. Sa bali mat ngamin ti ugali day di amanong Joel, nanang. Apay ka di aya. Ay na, ditan pagsaritaan ti may papan iti day taabanag, nanang. Jak kayat amadadaal ti espesyal nga aldaw yo. Ay nagregatan ti kastaw eh. Saan tayo matan ang makumplito? Di yun panunutan ti may papan iti day taabanag, nanang. Ag-enjoy kayo kit di. Kakaiso na nga imay dagiti ko kumariyo. Diyak ba't makita ti kabsat mauli sa kanakan? Ay na, saanan nga umay day jay, Uncle Goryo? Ay nawaw, espesyal nga daw ti inayaw nga di dahi may. Ita niya gabaw. Ay na, na-pride ah. Hindi eh. Imutan nakit din ni nanang. Mabusurak launay kenkwana. Awan lang arudan oras na amang bisita ka ni nanang. Di na pa'y maitad ti contribution na para iti birthday ni nanang. Ang maganduawan ba't ti kwartada? Ay na, italaang adumawatak iti kwarta kenkwana, Uncle. Narigat ngamin tagsapul iti kwarta ita panaweng. Nubay kasta, yung may dalat na kumaa. Day takot nga rod, Uncle. Nukas day matlang ti ipakpakita da. Uray di dan umay. Sana kasta akanakan. Numang nagdinanang nyo dayta. Maladingitan mo na. Maday! Oy, lakay, anyat orasan? Sa anak nga ron amapan bakit? Apa yung ipilit mo ya? Ang mga nusap-sapulin na kanina ng itchay. Nuimbaga ka sa anak amapan, di yun ipilit. Ay nalakay, saan kumamat akasta ah? Ang mga noan niya pa iti maramidak iti dadyang lisan, makita kisay. Espesyal nga aldaw ni nanang yu ita. Mayat ko maano kumpleto kayo. Nakapagdesisyon ako. Sa anak amapan. Ano kaya't mo? Di ko rin sigang tagpakita dyan. Ay nawaw. Mga nanang. Nanang, mangmangagyo ka diti ibagbaga? Masadota ka mga nanakaw. Ay nawaw, itian niya aga po adi kay mangangay. Tada ka di sakit tinakam tikabsat mo kanya, Lisa. Ha? Ni, apay akas tamat ti ibagbagayo, nanang. Una, tanabayagan asaan ang nagpakpakita kanya. Saan pa'y nga imay idi birthday? Ay, kuha, nanang. Saan nagsamot na nakailiw ni Joel? Ay na, saan ada kayo ti ayan ti parikot, nanang? Dayjay a Joel ti parikot. Dapat patagpayan ti trabaho na. Namisyak nga inayaw. Ay na, di kay agsangit, nanang. Ay, nagsakit unay tirik na. Lisa, nakaw. Nagsakit. Awan ka diti aramidan nyo ita, Uncle Goryo? Ewan ba't kiday ka na kan? Apay ko ma. Ay ko, mabalin asarong karan nyo mat ni nanang. Ha? Apay, hindi tinapasama kitinayaw. Ay, sang kadamag na nga rod ni Manong Joel, Uncle. Agsangit pa yan no daduma. Ay, kitawagam ani manong mau. Ibagam ta sa rungkaran dati inayaw. Ay na, amangan no aga pa kami laang, Uncle. Nood dati parikot yung agkabsa. Agpinakawan kay kuma. Kinumabaling ka di yung iraman ti inayaw. No kasano nga min ka... Pada kayo ka nagbitaw. Nagadugang ibagbagam. Di mo ipilit nga gastos kayo iti dakay para iti birthday ti inayaw.
Nemot Jewel, di namot ko na sa rungkaran tinayaw. Nagpapada kayo lang na nagkurangan na. Hello, Manong Joel. Busy ka kadiita? Apay, panay. Anya tibaga? Kailiw na kan ni Nanang, Manong. Anya kumita? Amok nga ada saan taan nagkinaawatan. Nupay kasta? Saan ko mga agbalin arason day ta tapno di mo umay pasyaran ti inata? Di off ko inton sa bato. Kat, makaumay kayo nga rod inton Sabado? Makitan to man. Ay na, pangaasim kumamat Manong. Umay mo matpasyaran ni Nanang, tanay, kailiw na kan. Anya tingagara yung Uncle Guryaw? Kahit kalaing aka-istorya, Jewel. May papanitan niya, Uncle. Ang damit gayab ti di yung nagtindaawatan di tikabsat mo. At Uncle, saan mo't kami na makawawat mo daduma? Nupay kasta, bisitahan mo lakta kumati inayaw. Noada ti di yung nagtindaawatan ngagkabsat. Di yung iraman ti inayaw. Kinagbinakawan kay di kuma. Ha? Naragragsak ti biyag, no awan ti sakit tinakam, ti kaunggan tayo kanakan. Pagsalitaan nyo ana sa ti parikot yaw. Iti kasta, kat masulba na dagos. Narigat ka sa sarita da dyan, babayang Uncle. Nakasalita kung tikabsat mo kanakan. Pasita ba naglaing dayta? Nalaka masolusyonan. Iswa di yung kuman padaklin pa'y, okay? Pasarabok para kada kayo, Nanang. Ay, agyaman ak launa ay Jewel anak ko. Agyaman ak ta sinarungkaran ak matlaangan. Pasensya kayo, no saan kami nga imay, idi kasanga yaw. Nanang, piliti dapi pero di kayang. No apay nga men, adi kay imay. Inururay kayo iti daydi nga aldaw. Ang talagang namin ti parikot may, Nanang. Bala, bay amon, nalpasan day jay. Tinapatag ita kat nagpasyar ka matlaangan anak ko. Hindi kailang asawam ngay. Ang dati trabaho na ito, Nanang. Umayto ka no, intong day off na. Sigurado na ita. Uy, manibo dita. Linawasin na sa rungkaran kayo, tapno di umot ko na. Ay, wala. Kaya't ko launay da ita, Jewel anak ko. Kaya't ko launay. Mayat ti isom ni Nanang, kabayatan ti panagsarsari tayo itay, Manong. Nadlaw kong matlahan dito ating ko. Ay kat umay kayong tumanan agpasyar, ano mawayaan kayo, Manong. Uy, umay kaming tumaling. Adong tinagkurakan, Nanang. Ket ko ti bumawi king kuana. Ay na, agyaman naklaunay, ta naka-ameris ka matlaangan, Manong. Sang kadamag da kayo ngamin ni Nanang. Aywan gayam, pasensya kan ay, tiin sawsawang ko idikin ka. Okay lang, ating ko. Tinapatag at nakamiris ka matin. Uwan, Manong. Dakkel nga agpaiso ti 10,000 adaw-dawatak idi kada kayo. Mauna ta ka kahit mga bunggati ka sa akin ni Nanang. Gaminton sumarunong, di ko makabailang tayo akastusan natin ko. Uwan, Manong. Saanan ang maulit dayjay? Sige, pakata nga rutin. Dapat nga ti trabaho kintong batamtama. Siyak ti night shift ita. Sige, Manong. Di uliwayan ti umay agpasyar dito'y balay, ah. Uwan ating ko, ay nawaw. Di ka matanagan. Ikan mi ni Nanang iti oras. Tapno saan agumurgura. Ay, wow! Normal laeng ti saan a pakikinaawatan dagiti agkakapsat. Ngamno agpakumbaba ti tunggal maysa, maala dayta iti nasaya at asaritaan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.